Pamiarsa, jajaran Polres Buleleng mawali ngamargiang Operasi Zebra Agung nepet rahina Soma tanggal 15 November warsa 2021. Ring operasi inucap, Polres Buleleng nureksain pamargin krama ring sajeroning disiplin anutin tertib lalu lintas. Polres Buleleng nyabran warsa nglaksanayang Operasi Zebra Agung. Operasi Zebra Agung warsa 2021 warsane mangkin kalaksanayang salami 14 rahina, ngawit tanggal 15 kantos 28 November warsa 2021. Operasi Zebra Agung warsane mangkin nedunang 300 personil gabungan antuk nureksain tertib lalu lintas krama sane kadadosang target capaian. Napi malih ring tengahing pandemi, disiplin protokol kesehatan sayan rajeg kamargiang antuk nambakin panglalah COVID-19 nyanggra Nataru. Asapunika taler ngenenin indik kasus curanmor ring Buleleng, taler kadadosang target khusus sapisanan ring pamargin Operasi Zebra Agung inucap. Ini lagi nasional mapping, selain kita meningkatkan kepatuhan masyarakat terhadap berlalu lintas, kita juga mempunyai target-target khusus, yaitu dalam rangka misalnya curanmor atau curanmor yang sudah terjadi, kita harapkan juga bisa terungkap dalam operasi Zebra ini. Kita juga menggandeng dari rekan Om, Dishub, Jasa Raharja, sama-sama kita sinergi untuk melaksanakan operasi Zebra. Panureksan ring jalur sane dangan kecelakaan lalu lintas taler kamargiang. Margi sane dangan manggih kecelakaan wenten ring jalur protokol Gerokgak Singaraja. Komang Yuda, Bali TV.